Siang nih. Wah. Siang banget ya. Neng, mana ya? Duh, bocah. Neng, aduh, mana sih lu, Neng? Apa sih, berisik banget kayak bebek bae. Kayak bebek. Iya. Gua mau ngopi, Neng. Nggak ada air. Ada air. Gua makan lah. Nggak ada nasi, gimana mau masak? Kayunya nggak ada. Ayo nggak ada. Iya, Lah, kok bisa ya? Tahu. Terus gimana nih? Aduh, pegel banget lagi. Tega amat lu ke gua. Bang, ingat nggak ini tanggal berapa? Tanggal berapa? Tanggal 20. Kenapa, Neng? Kan ini waktunya bayar si Koko. Lah, tas koko. Iya. Lah, iya. Terus gimana nih, Neng? Puyeng jadi kepala Udah lah, gua. sono lah, lu cari kayu lah. Kayu kayu. Buat masak. Masak. Udah lah. Gua ungkep ngeliat lu. Buset, tega banget. Iya. Lu pulang dagang. Iya, emang gue dagang saban hari. Percaya gua. Kenapa lu? Muka lu kayak patok kambing. Nongol. Badok orang baret. Lu ada tahu gak ada gosip baru? Gosip apa lagi sih lu? Si Koko abis pulang dari Korea. Korea. Minta oleh-oleh lu sama si Koko. Oleh-oleh apa ya kalau dari Korea ya? Apa ya? Mie tek-tek apa mie apa? Lu orang kampung banget lu, jangan mie tetrek. Apa? Ikan peda. Asin banget. Gue bilangin Iya, ya, gue bingung sama si Koko. Dari hari ke hari ke hari mukanya bening banget kayak botol infusan. Buset. Mukanya bening ya? Iya, Uratnya pada kelihatan itu. kelihatan banget. Orang jadiin bakso. Gue jangan panggil Koko besok mah. Apa panggil siapa? Perawan Pantai Selatan. Wah, wah. Wah, banget. Lu ngapain kemari? Orang mah kalau kemari bawa kopi ke Pengen apa? bawa kopi tadinya. Kebiasaan banget lu. Bingung, bini gue masih di rumah maknya sono. Belum pulang-pulang. Makanya. Lu kalau dibagi-bagi duit baik sih orang. Sering banget Makanya lo. kalau orang beli apa-apa bini kasih senengin. Jangan asal ngomong bae, gue nggak kasih bini gue kasih cuma bukan duit, Apa? Dolar, Widih. Dolar apa domino lo? Domino. Aduh, mana ya? Tentang si Koko. Pusing kepala gua lah. Bodo amat lah. Tanya udah kangen lah mikirnya. Gua nebang pohon dulu. Bet lah. Lagu lu pakai dolar, duit ribuan aja pada lecek lu. Cocok namanya cucian kotor gua. Eh, Tuh, tuh, si Madun. Lah, mana itu? Don, Woi. Apa lu? Lu mau kemana? Di sini sini. Woi, anak singkong. Woi, Mana lo? si Madun itu. Pan, Ke depan. Itu bobo begitu mau ngapain lo? mau nebang, nebang pohon. Maghrib-maghrib lo. Bodo lah. Bawa kolong kopek lo. Bodo amat. Lu, Dek. Tong. Ngapain lu sini? Lu mau kemana emang? Gua mau nebang pohon nih. Duduk, duduk dulu. Duduk. Ah, Duduk, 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 duduk. tumben lu di sini berdua. Gua lagi ngobrol. Ngomongin si Koko dari Korea. Ah, gua bosen ngomong sama Koko mulu. Mau ngapa sih lu? Ngutang gua. Utang lagi udah jadi pas, utang mau jadi pikirin lu. Muka lu kolot lu ntar. Lu mau tahu gak dia dari mana? Dari mana sih? Bukan mau nebang pohon di bocah. Apa tuh? Dia orang Komodo ombak. Buset, tangannya pada lecet. Lu Bule rambut jangan lu. bobo ginian lu, bahaya maghrib-maghrib. Gua mau nebang pohon, Tong. Buat bini gua masak. Eh buset, 2020 pakai. Pamali. Pamali apa lu? Emang gas melon lu kemana? Gas Habis. melon. Habis. Melon. Dos, bisa aja kalau ngomong lu. Lah, kan lu pada udah deh, jangan nebang-nebang pohon lu, jangan nebang-nebang pohon sembarangan. Kenapa, Tong? Lu kayak pohon gede-gede ada Tahu lu, penunggunya lu lu. jangan sepetong aja deh. Lu kalau susah banget kalau dibilangin nih, eh tombol mesin cuci. Gua ngomong ya. Kalau diulang sepotong denger, tak kenapa-napa Iya lu, jangan sembarangan nebang-nebang aja, nanam kagak apa kagak lu tebang-tebang Tebang aja lu. Ah, lu kayak begituan lu. Ayo, di, Tong. Lah, batu nih bocah nih. Emang. Tuh. Lu, Eh. lu dengerin dia, kalau Iya. lu harus dengerin dia kenapa? Kenapa? Mukanya kayak emaknya maling bunda. Kutuk. Eh, pedal beca. Pedal beca kotor. Lu jangan ngayep kayak gini dah. Udah kalau lu emang kagak punya bahan bakar, no. Gas gua pakai dulu, cuman ntar lu balikin ya. Emang dalam Boleh gasnya apa nggak sih? Dalam gasnya apaan? Itu kue putu. Udah lah. Ah, Udah dah, lu kayak begituan lu. mandi lu, mandi Tong. lu. Badan lu bau sangit. Tong. Amit mau kasur. Kayak begituan lu. Orang pada kemana kali? Sepi banget, sepi. Sendal sisa satu pasang. Kagak laku laku. Kalau gue pulang kagak dapat duit. Gimana ini anak bini gue ya? Kelaparan kali ya? Aduh. Ini kayak ada orang kayak satu no. Kita kemana? Ini udah malam, katanya mau ngumpul di pos. Wah, Kebetulan tuh ada orang kayak gue tawarin dapet kali ya. Aduh, mudah-mudahan dapat duit ya Allah. Iya. Sendal. Itu bukan sendal. Iya. Bang, bukan ke tukang koprok. Ih, bang parah amat. Jelek banget kan ngoprok ini. Ini kau lihat ini. Nih, bang, aduh, kasihan sama kita, bang. Kita belum dapat Laris ini ya. Penglaris bang, ini bang. Pengen dilihat tuh, bang. Lihat dah. Lo gue buat sama gua nih. Coba, coba. Oh gua, ini berapa nih? Ini 300 aja, bang. 300 tuh. Oh, Sakit. 300 mau umroh lu. Lu udah kayak anak bapak tiri, ngebuknya sakit. Ini berapa duit? Hah? Berapa duit ini? 300 daripada sama orang-orang 400 Udah bang. gila lu. Gua beli sendal yang lain 15.000. Saya anak bini kita bang nggak makan. Nah, bodo amat lu yang kagak ngasih apa sih kasih ke gua lu. Enggak ya, siapa tahu siapa mau. Kagak. Oke, bang banget lu. Kenapa sama kita bang? Eh, apa Lis? Dia baru datang, Bro. Apaan ini? Sendal tong, ini lu beli sendal gini lu jangan lu beli beras dulu beras, beli sendal. Wah, sendal mah belakangan, yang penting mah pendaringan dulu lah. Itu lihat bagus Itu aja. sendal apa sih ini? Ini bang Eiger tuh merek baru keluaran Jepang. Wah, bukan Eiger ini mah. Apa bang? Sendal kuyuk. Lagi, Bu Bang, lagi malam-malam dagang bae sih. Oh, gua Pulang, pulang no, bini nyariin no. Kasihan bang anak bini no, aduh kagak Ya makan. tapi dagang jangan begitu juga. Kalau udah wajah pulang, pulang laku nggak laku, ente harus bersyukur. Besok lagi nyari duit mah jangan dikejar-kejar banget. Kayak kagak ente. Makanya. Hitung lu mah beli ya, lu beli aja segala kasihan. Itu gua kalau ada duit gua bayarin. Ini Ini kagak ada tuh. 2.000 ya. 2.000 ager kali lo. Ya gua kagak ada duit bagaimana? Gua sih kasihan banget sih. Gua juga kan pedagang juga Iya, kan. ada juga. Ya cuman 300.000 bang. udah ya bisa deh 300.000. Ini 300.000 dalam begini. Ente mau buat bayar kontrakan kali. Sendal second ini. Ini ada ukuran 7 Nggak ada bang. Kecil banget itu mah. Buat apaan sih dong? buat tangan saya jalan. Murah kali lu. Udah, deh, lu jangan nawarin dia. Emang nawarin apa? Sampai bekicot lari. Gak bakalan lu. Dia mau nawar-nawar doang, tahu sendiri mulutnya. Iya, betul. Kayak nenek-nenek. Udah, Pak. Bang lu beli dah itu. Wah, gua nggak ada duit, Di. Sini kok bisa kok. Lah, Kok. weh, kok. Woi, apaan? Sini yang mau jalan-jalan rumahnya lu. Yaudah bang lah, kalau gitu kita berangkat dulu lah. Mana ya bocah? Yaudah dah. Terus juga nggak ada yang mau beli. Itu percuma nawarin sini. Bang, besok-besok jangan jualan sendal. Apa bang? Tahu gejrot. Ya. Udah obrol pasar malam noh, apa tuh laris. Yaudah, iya, Bang. Yaudah, yaudah. Hati-hati, hati-hati. Lu mau kemana? Gue mau semadu lagi nih. Weh, duduk dong. Lu jangan kayak Duduk gua. Gua mau ngobrol lagi buru-buru nih, takut dia nggak ada rumah. Wangi, Wangi, wangi ya. Waduh, wangi ya, wangi ya kuburan baru ya. Lu kemana pasar malam? Punya bau basangit. Ada apa? Ngomong-ngomong katanya habis dari Korea, weh. Oh iya, habis dari Korea kan yang pakaian gue kan anak puncak. Tuh kan bener dari Mana oleh-olehnya? Gua kasih muntah lagi lu oleh-oleh emang lu. Oleh-oleh apa emang sih dari Korea? Pokoknya doyan lu muntah. Kemarin tuh ada jepitan gua. Jepitan. Lu mau jepitan? Apaan tuh? Tadi kunciran doang. Udah gila lu. Dia ke Korea ini kali di Apa sih? di apa? Di kontrak. Dikontrak apa di apa kontrak-kontrakan gua. Lu gini muda dia dikontrakin. Ada pacar mau kumpul. Ini lu mau kemana itu tadi? Mau Semarang gua lagi. Aduh. Ya kan jatuh tempo tanggal 20. Oh, itu masih ada Biasa. utang ya? Wah, aduh dia mau Dia utang lagi, lunas dulu dia lagi banyak. Tadi Madun sore nyari kayu, jangan lagi sekarang dah dia kasihan. Eh, bodoh ini udah malam gua juga buru-buru mau lagi dia gua. Yaudah dah kalau emang lu mau nagih, tagih dulu dah. Cuman kalau itu jangan galak-galak, ntar bocah salah. Ah, gua baik kalau ke dia, dianya aja yang mau bayar. Ah, kemarin baik-baik orang mau dicekek. Dia masih cekik pada gua rebus. Emang si manis orang cekek. Udah gua mau ke Semarang dulu ah. Yaudah dah. Udah bawasin ah. Kita dulu eh. Lu masih lari aja ke tuyul. Mundur be lu. Ngapa Ada apa lu? sih? Ada apa sih? Ini bang, ada kesurupan. Kesurupan. Lu yang bener. Iya, Ayan kali, mulutnya berbusa nggak? iya. Berbusa. Busa gua ada sabunnya tuh. Lah itu bocah gaduin rinso kali. Jangan bukan Rinso, Apa? sabun mandi. Tikus orang. Kita kesana yuk, kesana yuk. Aduh, gila ini malah mau nangis gua. Lu bener lu, dulu tuh. jangan gua-goroin ya. Bener bang. Awas lu kalau gua goroin gua kerik lu. Udah, ayo, ayo, ayo. Mana sih? Waduh, waduh gimana sih? Wah, ini dia. Oh iya. Kan gua bilang apa nih kan? Malu Bang, bener bang. Kan, itu kan hujan juga. Ini orang. Ini gara-gara motong pohon kali ini. Bukan toh. Apa? Ini kebanyakan maskeran. Maskeran. Ini serius ah lu jangan bercanda lu bocah. Ada mulu nanti. Tuh, kan digaruk lu. Tahu tahu gue garuk. Coba. Wah, ini bocah, ntar gua karungin. Cantik kali ya. Ini ada yang tahu gak lu? Udah lu siapa kayak gitu gua takut. Di, lu tahu gak? Siapa ya? Coba tuh bacain dulu deh bentar. Bacain apa? Apa kayak Puisi. Kayak lu. Puisi apa puisi? Ini tapi coba. Gua ngeri dah tau. Wah, ini mah ayan ini kayaknya nih. Ayan. Gak mungkin ayan lah ini mah. Emang kenapa dia? Batu pilek. Batu pilek. Batu pilek. Masih clear, masih clear. Coba timbang, timbang. Berapa kilo dia? Timbang, bayi. Dia takutnya kurang gigi. Wah, gimana kalau kita panggil si RT aja deh? Bang RT hidup apa tentang begini? Yang ada dia malah kesurupan. Gua ngeri, gua ngeri. Aduh, kenapa kenapa nih anak orang? Anak orang. Kok coba kok? Aku gak bisa kan Cina, aku mau ambil. Iya, lu Cina, lu bukan Cina, Cina benteng. Ngebakar. Bakar. Gimana dong? Weh! Ini bocah kau. Si Madun, gua bilang apa? Jangan motong pohon sembarangan. Tolong baca siapa kayak tergila nih anak. Udah RT aja tuh, gua takut ini. Itu jambu. Jambu. Jamblang, jamblang, jamblang. Panggil RT, buru. Buru, buru, buru. Buru, buru. Apaan? Hah, kesurupan? Yang bener lu. Iya bener. Ah, bener. Ya udah, ayo. Anterin dah. Ayo, ayo. Ayo, Bapak bener Pak RT kesurupan. Oh iya, bener. Pak RT tuh, Bang. Ini kenapa ini si Madun ini begini? Tahu deh dari sore. Kenapa sih, Dik? Rapi banget nih pakai sweater. Kayak cewek-cewek puncak lo. Bukan cewek-cewek puncak kali, penjaga pila. Lu banyakan tanda baru. Ya iya, RT Ente tahu gak nih? Wah, gua juga kagak tahu ini kayak begini mah. Ya, ngapain dateng? Wah, gua tahunya dari si bocah ini. Ya gua kira lu bisa bebacaan kali teh. Ya, bacaan naon? Itu coba ini nih pencet nih, pencet-pencet kayak apa kayak. Kita mau bekal orang. Masih basem, basem, Tahu ini, ini balsem lu. Balsem emang orang biang. Mumi kali ya lah. Mumi. Ini mah, Teh, coba Teh, ini gimana? Wah, ini mah panas ini mah. Gimana? Takut deh ini. Iya Coba nih, coba gua air ini. air dah. Air ini Iya, kucing iya. orang. Oh, lu gimana nih kok? Lu yang mau lagi utang ya? Wow. Aku takut, aku belum. Lah, lu kemana kok? Setan, takut sama gua setannya. So cantik lu, so cantik tau lu. Weh, ya bocah masih sudah kawan nih. Waduh. Wah, ini salah satu nih. Tahu nih Apa nih? Ambil ini aja apa? Betulin comberan nih. Dia mau kena santet. Wah, ya itu kan. Iya. Loh, Kok dia ketawa? Gua tuh gimana sih Dun? Katanya kesurupan. Agak. Ada apa enggak? Bus. Lu kenapa sih lu? Gimana sih? lu ngerjain gua lu ya? Iya. Ngerjain kita bertiga lu. Apa enggak? Ah, bocah gua garam ini. Buset lispo kali lu. Lagi lu bercanda kagak-kagak aja lu. Dia bukan tudun. Ngomong begini, si Koko ngambil utang Ya gua. bukan itu, gara-gara lu kita nggak kebagian oleh-oleh masih Koko. Iya, gua tuh dapet mie tek-tek lu. Minta tek tuh dengerin, gua minta jepitan. Lu kalau punya utang bilang aja tarsok, tarsok. Iya, tarsok. Koko mah enak orangnya. Pusing gua bawel orangnya. Tahu ya, salah juga emang dia materi. Gitu lu. Lemes tuh orang. Ini bohongan nih jadinya nih. Bohongan gua. Ya, tadi bohongan.